Gampang. Ponakan Ncing yang paling Ncing sayang. Eh, tangan lu kenapa tuh? Kenapa sih, Bang? Ini nih. Ih. Ah, Eh, bilang aja lo yang mobil. Sisain tuh buat si Jampang. Wah, elah pelit banget. Eh, Jampang. Ncing mau ngomong ame lo. Tadi si Fatima kemari, dinangis-nangis gara-gara ngedengerin omongan si Rogaye, no, si Baso Borang. Jadi dari bayi. Lah ya aja kagak tahu dia lahir zaman kapan. Hehe, Rogaya kan lahirnya sama sama Timun Mas, sama-sama dari timun. Cuman bedanya yang satu timun mas. Nah, Rogaya timun busuk. Eh, malah ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Eh, lo habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Deh, kata siapa nih kalau mau bagi?